Hakuna Matata ragazzi, ben ritrovati dal vostro Cicciocamero89 Siamo tornati in un nuovo video di Minecraft con me, Checobomba, Soul e Porcuccio Salve, salve, salve Allora, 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 la serie sta andando bene, state lasciando sufficientemente like, vi piace Quindi oggi, se non andiamo a ricordarci male, e io tra l'altro regà non mi ricordo assolutamente più niente di... Siamo in una caverna dormire No, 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 della mia vita nel senso che non so... Questa la tua vita No, aspetta, non sento veramente, non so... Oh, regà, a quanto tempo Vado, ma tu già entri e tieni fame, io bode, giuro Ma guardate qualche piazzetta che avevo fatto Ah, regà, io ce l'ho comunque la roba per mangiare, eh, cioè, nel senso, non ce n'ho così tanta Uh, le uova, bravi, lasciatele qua che poi li prendiamo Ah, è vero, uno di noi manca, assoluto Sì, ecco, è questa la faccenda dal cittamento Ero morto, vi ricordate? Sì, è stato un momento fantastico per tutti Dai, andiamo a vedere qua che c'è, vi ricordate che dentro la bruttacia... Sì, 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 abbiamo fatto tutto un turno Come era per mettere la turcia nella mano quella alcia? FF, vai sulla torcia FF Cosa mangiavo? Aspetta, rego, che è successo qualcosa di brutto Ma tanto non mi dobbiamo che un sacco di mani Non è che ce l'ho per fare il figo ma non illumina, te lo posso garantire, quindi la tolgo? Ma no No, no, però ti serve, perché almeno non devi prenderla per piazzarla, capito? Ah, è vero, è vero Eh, regà, sì, c'è un po' di roba Il vero è buono, prendo io e... Qua sotto la grutta va ancora più Eh, ma lo spider attento, eh Cioè lo spider è attento, lo spider? Attento a spider, no? Attento a spider Mamma mia, qua sotto come va sotto la grutta? Eh, io mi rubo anche il legno qua in tempi di carestia Eh, ogni buco è trinceria Mamma mia, qua arrivano le bollezze Ai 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 Combettiamolo insieme Ok Se così magari vi ammazzate a vicenda Regà, nel mentre prendete ferro Ferro, ferro, porro Vamos domitilio Ok Ah, perché ci potremmo... Ai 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 Non lo so, è una scala Ah, c'è uno spider, spider, spider man No, posso parlargli io, io sono spider, porc, tranquillo Ah, ok Pensa Chissà che pensavo io che eri Ah, mi sta, mi sta, mi sta, mi sta, mi sta, mi sta veramente, ma Mi porta a mano Ragazzi, no, no, io qua ho scavato Oh, regà, guarda, Mirko, vieni qua, Mirko Oh, c'è la cassa segreta L'ho preso Regà, mi sto in culo a qualsiasi cosa Regà, ho trovato un botto di semi Semi di curia, semi di zucca Oddio, la prendete a fuoco Spugnetemi, spugnetemi Ascoltatemi Ma l'ho spento, l'ho spento No, ma dobbiamo levare Eh, vedi, c'è un trucco Allora, guarda Ma l'ho fatto io Ma l'ho fatta io Muoio, muoio, muoio Preciso Regà, dobbiamo mettere le turce Le turce, le turce Blocchiamolo con le turce Blocchiamolo con l'ho qua Vai, vai Blocco le bloccole Scusate Eh, ragazzi Occhio Aspetta, faccia così che fanno prima Sono meno un po' cazzo No, mi è tolto tutto le turce No, ma la rimettiamo le turce Oh, creeper creeper Aspetta, le ragazze Potrò morire da solo Grazie Ok, ho fatto una mano Ho fatto una mano Ho fatto una mano Ma non ce la faccio Per cui si Sant'Irena Ma non si la lava Lava Mamma mia Ok, tolta, tolta Dove è fatto Bastardo Ragazzi, un po' di cibo No, c'è la giuppetta Ho trovato un po' di zuppetto Ho trovato un po' di zuppetto Ho trovato un po' di zuppetto Ragazzi, io guardate che ho preso Dei simili zucca e dei simili anguria E sono ottimi, regali Per la farm Sono ottimi Ottimi, ottimi, ottimi Qua sotto Qua sotto che è Non ho capito che cos'è Allora qua sotto Qua dove stai Non ti trovo Eh no, regali Lo stiamo facendo Ritornato dietro Ok, allora io Ah, ok, ok Esatto, qua stavato C'è Aspetta, qua Non si è scesi qua Qua sopra c'era il ferro Ragazzi Ragazzi Eh, qualcuno Eh, dobbiamo riunirci Dobbiamo assolutamente riunirci No, ma non avete capito Ok, qui noi c'eravamo andati E va bene Poi eravamo andati sotto Se non erro qua Giusto? Lasciamo chiudere Qua poi Passato non sopra Ok Ok Voi dove siete? Ok, siete qua Eh, sono qua Sì, però chiudiamo dove siamo stati Sì, sì, sì Ora per prendere il Ok, quindi Qui non ci sono altri filoni? Qua? Sì, qua sì Aspetta pure qua Vabbè, ma allora Non serve veramente Vabbè, però il primo Che troviamo di questa serie Eh, vabbè Sono contento Però Ma io ne vado felice Però non so Avrei ripeto Del diamante Insomma Eh, ma sai che forse Riusciamo a trovarlo qui Sì, potrebbe essere Scheletro davanti Attenti Che senso Eh, guarda davanti a te Che senso Ragazzi, ragazzi Ragazzi, ragazzi Ragazzi, ragazzi Ragazzi, sei un scheletro Non arrivo da voi Ragazzi Ragazzi Ok Ok Ascia parola No, qui è chiusa, ragazzi Da me Da me Da me Da me Da me Da me Da solo No, no, sono qua Ragazzi Dobbiamo Eh, prendilo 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 Mamma mia Da noi Da noi Da noi Ci serve Di forci Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Ecco Ragazzi Mamma mia Mamma mia No, tranquilli No Ah, diventato Ciccione Ah, ok Non c'è tutto Ma sembrava che Contomba Occhio Che fate Sponchili Ah, che dolore Ok, perfetto Possiamo Manzare Quanti ce ne sono Ragazzi Ragazzi Guardate Io che sono Da mangiare Bene In che senso Eh, pure Io avete qualcosa Da mangiare Eh, raga Eh, no Attualmente No Porco Porco Da qualcosa No, è solo una zuppetta Amico mio Oh, scusa Che succede? Io ho tirato un pugno Che sbagliare No, regà Ho trovato altro Porco Il secondo oro Che troviamo nel mondo Aspetta Aspetta Checo Aspetta Checo Faccio vedutri No, ragazzi La sicuro Troviamo Il diamante Il diamante Sicuro Ci buttiamo Mi Eh, porco Si, ho messo Ho fatto diventare Ossidione Oh, dimmi La polizia La azione Ho capito Ma dobbiamo capito La polizia Diamante Diamante E cioè Piccola di ferro Alla Mirco Aspetta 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 Dobbiamo andare Attorno Andiamo Attorno Andiamo Attorno Ha detto Piccone di ferro Eh, sì Piccone di ferro Ce l'ha Ce l'ha Ce l'ha Lo prendo Io Ho trovato Altro oro E cose Redstone Che sono utili Il primo del mondo Eh, madò Il primo del mondo Mi sembra esagerato Qua c'è Altra lava Che ci potrebbe essere Il diamante A sto punto Sì Io sto Piando Come Aron Mirco Vini Qui Ci sta Una puzza Lava Eh, la Sta togliendo Una puzza Lava Io Tanto Non ritorneremo Mai più Divoccata Io lo dico No, no, no Si spacca sopra diretto L'unico problema Ragazzi sarà il cibo Per noi No, no Let's Eh, prendi Prendi Redstone Facciamo la farm Di polli Il KFC Eh, però Io non posso Prenderla C'è Quello delle pietra Eh, dimmi Dove Dimmi Dove Da me Da me Vieni qua Vieni qua Che Boom Perché Questo qua Eh, prendo Io Prendi Io Qua c'è Altra Ressone Prendo Ok Perfetto Presa Presa Arrivo Piamola Così Facciamo Ah, beh Rega Non stiamo Trovando Non usciremo Mai Mai C'è Una cosa Che Però Questa Ristro Del vestire Minature Ma Questo qua Si sale So Così sale Rega Carboni E qua Sì Io Sono Pieno Però Ne Prendo Ancora Qua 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 In realtà Tre Non è Che Siamo Fortunatissimi Però Se Faccio Possiamo Fal Primo Piccone Però Secondo Noi Possiamo Trovarne Altri Perché Siamo A Livello Questo Il Mangia Un Attimo Il Pane Ma Voi Ce l'avete Il Cibo Dammi Qualcosa Sul C'è Solo Un Polletto C'è Va Bene Questa Un Certo Almeno Così A Vita E Coti Eh Grazie Così La Perdi Facilmente No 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 È Tossica Per Sì Ho Capito Ma Ti viene La Fama Almeno Recuper La Fama Tossica Hai Un Fungo Rosso No Regal Fungo Rosso Purtroppo No Mirko Ci sta Oro Creeper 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 Madonna Pensavo Che avesse Trovato Diamanti Creeper Ragazzi Fade Scherzi Autotono Ma Ragazzi Guarda Che Tattica Eh Ti Tra Messo Quello Grazie Ma Io Perché Ho La Spada Io Ho Paura Che Sotto Se Rompa Ora Che Qua Trovo La Vede Sperita La Spada Non è sparita L'avevo vista A terra Qui è chiuso Ragazzi Dobbiamo tornare Andietro Ragazzi Chi è che ha Creato Sto Cosa Involontariamente Ragazzi Vabbè Ma Quello Il Ractus Diciamo Che Secondo Me È Andata Molto Bene Come Spedizione Potremmo Anche Ritornarci Ne Via Per Il Momento Sto Un attimo Facendo Il Piccone Io 12 Di Ferro Ho Trovato Grande Che Cosa Così Tantate Ragazzi Eh no Ma Proverei Tornandietro Che Dite Magari Troviamo Un altro Proviamo E Proviamo Secondo me Non riusciamo A tornare Indietro Siete Tutti Dio Di Me 2000 Years Later Controller Aspetta Vediamo Qua c'è Un pezzo Della Grutta Ragazzi La mano Ragazzi Ho preso Un pifrelo Guarda Cosa Trovato Qui Fatto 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 Uno Noccato Vediamo Se c'è Un'altra Grutta Oltri Per Dietro Per Dietro Ragazzi Ho un cuore Ragazzi Ho un cuore Aiuto Ragazzi Ho un'altra Cesta Ragazzi Sono ricco Di oro Eh no Mirko Dimmi che c'è Da mangiare Perché sto Con un cuore Non c'è Proprio Cazzo Da mangiare E come faccio I ragni Questo Amico Aspettatemi E far Il mare Sinegato Dobbiamo Riprenderci La Robissà Riprenderci Le uovo Mi ve lo Prendo Assolutamente Ma ce l'abbiamo Fatta Questo Lo lascio Regà Prendete le cose Che ci servono Per favore Sì Allora I materiali No Perché Tanto Non ci serve A niente Ragazzi Il ferro Che lo può portare Vieni Prendi il ferro Lo lasciato Porto io Porto io Ok Per me Possiamo anche andare Giusto Giusto Marzo E' bella A casa nostra Eh Ciao Di bravissimo Dica male Andiamo a dormire Andiamo a dormire Andiamo Ma porcom Ma tu sempre Un buco a zca Abbiamo due letti Scusa Che già Stavo Che fastidio Che fastidio Questo Allora Ok so come si fa Il grano Regà dobbiamo poi Coglierlo un po' Perché ci serve Io ho Semi di zucca E semi di anguria Che sono ottimi Oserei dire Io devo dare Il ferro a chi A mamma Come funzionava Guys Cosa Perché Tanto va sulla terra Giusto Perché io volevo fare così Volevo fare così E farei Sto facendo cuocere 62 di ferro E farei Semi di Anguria E semi di zucca Farei una cosa così carina Che ne pensi Hai vista questa stanza Mi come è venuta carina Sono veramente contento Però non l'hai vista No Scusa Sto facendo una cosa Molto più importante In questo momento Ah che caruccio Ma questo si Manca una certa Faccio io Faccio io dimmi E manca una certa Ok Vanno a fare le frecce Così Mi serve la selce Ok Mazzo subito No però aspesso Fa una cazzata Secondo me Eh sì Perché questi qua Non hanno bisogno Di crescere Che devono fare Sì Devono fare Eh Infatti ma l'arco Lo facciamo Dopo Ho già fatto Tutto sta protezione Per questi Quattro Ma no Metti Ma no Metti È tutto disordinato Mirko Perché c'è la polvere bianca Dentro la ricetta E c'è qualcosa che non fa Oh p'ammasso se te ne vai Eh vabbè Mirko ma che Che vu Ma in che senso Mirko sa c'è una protezione enorme Per quei cosi Ma è bellissima Che non puoi da fare Dai Mirko Dai è carina Porcuna Ma che fai Mirko è diventata lo spadaccio Eh vaffangula sorda Vabbè vado a mettere l'incutine di sotto No ma l'ho fatta io l'incutine Sì Ma perché hai fatto l'incutine Ma regalo sapete qua che cosa hanno detto Che co Fai il pavimento quello piatto Centrale qua No Il pavimento quello piatto Quello a uno piccolino Hai capito come Non è che ti ho detto Eh perché che fa Se toglieranno tutti No Non ha capito Li bisogna mettere sopra l'acqua Me l'hanno detto nei commenti Se tu adesso lo piazzi sopra l'acqua Rimani l'acqua sotto Ma c'è il pavimento sopra Sì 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 Ma quello per aprire le porte Giusto Ho capito bene Sì questa qua che hai in mano Vai Ok Ragazzi no Non è questo Ragazzi E voi mi avete detto Una pedata Regà Se mi si rovina il raccolto Ah non te so Non manca l'acqua Eh beh ecco Allora dobbiamo Ah no serve mi sa Forse il tappeto Eh vedi un po' Eh ma il tappeto con la lana Eh se noi facciamo la cosa per rasare Quella che usa non so chi Che mi sembra che c'è No eccola qua No eccola qua Eh rasa rasa questa Rasa Ok Ok ma questi qua Penso che se metti tre di fila Non so come Oh ma è ritornata con qualcosa Guarda Ma è incredibile Ma come ha fatto Zè Ma non ci credo È forse istantanea No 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 Ci vuole tempo Prima che richiesti Oh Abbiamo sette di lono Andrei via Pecorella Ok Va bene Direi non male Non male La spedizione Abbiamo la targhetta Per culo L'ha lasciata la targhetta Sì È sopra La casse Quella di casa mia Di casa tua Di casa nostra No mia Mirko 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 Vieni qua Vieni qua Così dovrebbe rimanere però se non erro Porca puttana Che Eh vabbè Io che ho fatto E lui lo vina tutto E lui lo vina tutto E lui lo vina tutto Se saldi Ti metti a correre sopra E Mirko assoluta Sabevi Raga a me sembra che questa rimane però Sbaglio Non so Lo so Così se io faccio così Questa dovrebbe rimanere sotto l'acqua Sì sì certo Questa è l'ana No no È all'asta di cemento Ma Controlliamo Sì rimane Bravomi vai Ma in realtà non è merito mio Ma è merito di chi ci segue Vedevo dire la sincera verità Gente Bellissimi Io direi che l'appuntamento di oggi può finire qua Appena arriviamo a 15.000 like E vi metto al prossimo video Grazie porcuccio Solle Che compomba Grazie a Temi Arrivederci La prossima volta facciamo delle cose incredibili Ma proprio fuori di testa Bella Un caddevo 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 Un caddevo